den na gawate nga iuray na tapi panagsugli sa ngalan ani ayan. Kami titin na pudno lumuken lalairo kadata ubiyag ko. Sakripisyo ta ti panawen pinaginadayo na ta linipat ta ti may saken may sa pilit anagsina dagiti dalanta iti panagsabat manen ti dalanta malagip ko na tungday ngayan ayagta suknuren at kaungan tuirik na numapalin arakupen kakuma di mo lamo ngaging gana ita sikapaylat ik-ikis tuirik na ngamjak kaya na tinakeltay nga ayat biagek ita nasamit alagi putare kakanta imutek-tekam tungkal binatug na bayang nga agpalindan tun samiwen babaen iti kantain talimeng nasamit ngayog din kadenggen di mo lamo ngaging
dagitoy luwa, gabot inaramid mo, nang pasakit ay ito'y puso. Awanin ni ayat, ngayon na marikrik na, jak ilibha, umapay kanyak nigura. Kaya't kung alipatin ka, kaya't kung apukawin ka, yung jak man maalami, kaputan na patay ka, narikan, isa sa adik, itangaang dama. Tungkal makita ka, tumrem dagitoy luwa, gabot inaramid mo, nang pasakit ay ito'y pusok. Awanin ni ayat, ngaynak marikrik na, jak ilipa, umapay kanyak nigura. Kaya't kung alipatin ka, kaya't kung apukawin ka, ngem jak man maalamit, kaputa na patek ka, narigan, isa sa adek, itang naagdama. Tungkal mait ka, tumarem dagitoy luwa, kaput inaramid mo, nang pasakit kay ito'y pusok. Awanin ni ayat, ngayon na marikrik na, jak ilipat, umapay kaniyak figura. Kaya't kung alipatin ka, kaya't kung apukawin ka, ngem jak man maaramid, kaputan na pateg ka, narigat, isa sa adek, itangag dama. Kaya't kung alipatin ka, kaya't kung apukawin
naglabas kanito hanap man ragsa kasman nawan dawe ama magsina kadata ay di may sanga aldaw ingkanay dali iti sakit di napanam ni patay ayat mo lang adiumadayo Ngamanian ngapit ni gasan tapilit nga iniyatayon ka aniya pa'y serbiti biyan nuawan kan dito'y dena numat makakaladawa kasla iti kalman ngadakat sibay ko napnuan lagip ken karayo Ngamanian ngapit ni gasan tapilit nga inihatayon ka aniya pa'y serbiti biyan nuawan kan dito'y dana itantawan kat dena kay liukod barat arakop mo sa dinuman ti ayan mo di agkupas pateg kuken ka Ngamanian ngapit ni gasan tapilit nga iniyatayon ka aniya pa'y serbiti biyan nuawan kan dito'y dena aniya pa'y serbiti biyan nuawan kan dito'y dena Di Ilocan Siksika laing ti nakasaraka dardaret dite apakabuklan ti ayan awan pulos nagtalka do disika ket di naglipliputan pangaasim biyak ko siksika laing ti nakasaraka dadare
aba kabuklan tiyayan awan pulos nagtalka dudisika ket di nang lipliputan pangaasim biyaku nung awan to panagayat mo kaniya sawem laeng ay balikas di ka kumang agaman ngemtay agpamarangkan nga adda paylat patek ken ka kas mula ingeng pinuksan at ayat mo kaniya ngem no siya kay di mo itong ipagpate ano sa tigasat ko nga impaay mo kaniya DJ Marvin at Bay Chow Ray Ao Lucano Ay, agdalaw ka ta Dagdag mga syunan Ban Chow di pa may kinapupunin Magungit ni Robert Orte Kakade Siyang tagsasaw Nasensay? Ano? Okay Siksika laeng di nakasaraka dardaret dete aba kabuklan tuyayan awan pulos nagtalka dudisikan ket di nang lipliputan pangaasim biyaku nung awan to panagayat mo kaniya sawem laeng ay balikas di ka kuman agaman ngemtay agpamarangkan na adda paylat patek ken ka kas mula ingeng pinuksan at ayat mo kaniya ngem no siya Hoy! ay di mundo ipagpate Bansaw ano sa tigasat ko nga ipaay mo kaniya ano siya Bansaw nga ipaay mo kaniya Ray Ao di Ilocano The best
ngem tuy biag ngem paitiin kain suban tuy pusok nga daksang gasad ta sikatiin na kinayat impategat na lablabes pay ngem tuy biag ngem paitiin kain suban tuy pusok nga daksang gasad sawem man biag ko tigapuna nuwapay nga nagbalbaliw ka tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka biag ko aniya ti basol ko taapay nga sikat ti madayot sa web ngad kaniyak no aniya ti babak ko tapno nagtana daytoy panunot ko sa web man biag ko nagbalbaliw ka tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka Aglinipatan manong ko Jakon mariknan ingka panagdungo Nauma akon nga agur-uray Agpadpadaan ti isa sangpet mo Aglinipatan manong ko papanaw bidot ti arapaap ko takay kayat men iti umadayo aw pawilan ka tagandat kong agdenata kuma ang yaminwa aguriyak inggat makaurnong ka aw pawilan ka manong ko aw pawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y den na
waswasen ta. Ket di nagtukuman subsubyanan tanalabit sa anak tunawayan. Abuilan ka tagandat kong agden na takuman. Ang yam inwad at nagsangkinan na agurayak ingat makaunong ta. Abawilan ka manungkop, abawilan tan dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y den na. Dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y den na. Awan mabaling ko, sikatay nagpili ngaing madayo. Inakin parik na panagayat ko, sikatay nadungo. Di mo pangutin, sikating naglagsiden, tanay mula ka dito'y puso ken naken. Tasikala ubiyag ko nang dati amin ko, ngay nayat ka din napudno. Patpatken luwag managnakanak ang manguuray ken ka sapay tagsubli ka.
kanyak dagidirag sakta ken adu ngarapaak impas man amin biag ko anaglabas ket di samkit na nagbalin ana sabrak sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko nasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi karin karin dingata biag ko malunag day tarik na pakaasik ken ka ket inka indengan amwen biag ko agur-uray to'y puso kasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko wen biag ko lupay awan kan dito'y denak iti kanuman di kanto isukat kasi kalaing inkarit ngayaten iti agnanayon inggat tungpal tanem ipalagip kanyak dagidirag sakta ken adu ngarapaak ngimkas man angin biag ko anaglabas ket di samit na nagbalin ana sabrak sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko nasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi karin karin dingata biag ko malunag day tarik nam pakaasik ken ka ket inka indengan amwen biag ko agur-uray to'y puso tasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko tasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko Saan kumamasya ti pabasule numarak-rak ayat kelangen-langen kasikat na lawang anang baybayan sanak laam mo nuwag tuok ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay kenkan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika ti ay ayate kanaya tinepelak ti gumura jakin paka imbes ngay ay went nak saan ta
tinapudno nga agayan. Siya ti pabasule no naragrak taayat kelangel-langel sikat na lawag anang baybayan sa naglaam mo no agtuog ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika ti ay ayate kaniyak tinepalak ti kumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi pinapudno nga agayan kasalong ay patek ko ti kasket ka martirak tapuson ayat mo jak marik na patay kon jak marik na tadungom kasanua jak kuden panagtuok ko pinunpunuak nagkurkurangam kaniyak tinepelak ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na kasta kadi pinapudno nga agayan kasta kadi pinapudno nga agayan kasta kadi pinapudno nga agayan. Kaitan biyag ko, kumusta kasasaan mo? Malagip na katpailaeng wenno awan na punta nakin tutoy iliw ko ka nagpaidumat dagarken sega siksikat at natwirik na kaputa ay ayaten ka nukumalang mabalin ang kalata dito'y sibay kong amabuy-buya nukumalang mabalin aglalailong tapnon may parik na tuy ayan
adakat pa'y patek ko di tabiyag mo. Well, laglagi pem asiksik kalae ti ay ayatek ingat tungpal tanem. Kumusta kan biyag ko? Amom, siksikat na dato'y puso. Agnanayon akaililiw ka. Sapay ko ma, takas taak nedken ka. Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saad mo? Malagip na katpailaen when no awan na punta nakin. Utoy ilimpukin ka nagpaidumat dagarken sega siksikat at dato'y rikna gaputa ay ayaten ka. Nukumalang mabalin at dakalata tito'y sibay ko amabuy-buya. Nukumalang mabalin aglalailong tapnong may parik na tuy ayan. Kumusta kang biyak ko? Kumusta ak tapuso? Adakat pa'y patek ko di tabiyag mo. Well, laglagi pem asiksik kalaeng ti ay ayatek ingat tungpal tanem.